C'è già rotto Ah, non lo vedevo più, infatti Ah, cazzo Ah, cazzo Attenzione Scaramucce Scaramucce Anche lì Iniziano le scaramucce Serbi, non sanno perdere No, non parliamo e facciamo finta di essere serbi anche noi Tanto io le sembianze di una dell'est ce le ho La strama come bello carico La strama Perde! Perde! A voi! A voi! Ma pure la zoccola bionda Visto che c'era la signola Visto che c'era la signora Visto che c'era la signora Visto che c'era la signora